Ego propter te flagella Egyptum cum primogenitis suis, et tuum e flagella tuum traditisti. Quid vegetibi?
not in contrista vitae. Responde mihi, ego propter te cananeorum regis percussi, et tu percussisti a rondine caput meum. Popule meus, quid fecit tibi, aut in quo responde mihi. Ego dedit tibi sceptrum regale, et tu dedisti capiti meum spine aut in quo contrista vitae. Responde mihi, ego te exaltavi magna virtute, et tuum suspendisti in patimulo cruce.